Bienvenidos, damas y caballeros. Así lo estamos iniciando, sí. Hoy en la boda de Marco Antonio y Adriana. Ahí con la familia Felipe. Ahí con la familia Felipe Sánchez. Iniciamos. En estos momentos estás a punto de entrar al mundo mágico de los sonidos en México. Bienvenidos, damas y caballeros. Cántanos este baño grande, Dios saluda. Siempre con lo nuevo y lo mejor. Bueno, damas y caballeros, vamos a dar inicio en este programa. A ver, háganme un ratito, carnal, ahorita. Los saludos ahorita.